lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. U Montri ka sorkar jylla u Wailadmiki Shylla ha ka 4 tarik da lai pait u yei kreh chna pynbha ya ka aitnar yong ka Seiñraij Ialong, kawa hap hapoh ka constituency yong o, khnang yow pyntikna wa kani ka aitnar u man kawa toh wa biang ya ki paidbah neibynta ka Behdieñkhlam ka Seiñraij Ialong. Hawa klam u Wailadmiki Shylla ong u wa hapoh ka constituency yong o sa du ka Ialong donhi ka wym pu yoh ya ka aitnar wa biang katkam ka juk katni. Kamtæ sñiawkmen u wa dei yakrehlang ki bru waheh ka Seiñraij kamjooh ki dkhot da yathuh lad ki kammon u wanrah ki scheme. Wei lyngba i kyrpad yong o deilang ki bru waheh ka Seiñraij kamjooh ka chnong Ialong, neiliang u Symbud Montri Rangbah ka jylla u Sniawbhalang Dhar leh da chimkhia u wow wanrah yei roi i par. Heiwa najrong itei i chna pynbha pynmiat ya ki luti syngkeiñ ha kani ka chnong kawa man leh ka chnong wa em ya ki thaw uiñke suwari, da chna pynbha sa ya kani ka aitnar kawa man i emkaam wa hakhmat dooh. U Wailadmiki ong haroh u wa hanla yei pynkreh ym pu dep chna lut na dong cha dong, tangwa neibynta i emkaam ha ka Behdieñkhlam uni u snem da man kawa toh wa biang. Neibhah ki bynta waheh waheh da dep lut, sah sa du ki khian ki nai. Neiliang u President ka Seiñraij Ialong u P Shylla da pynsñiaw u yei e khublei ya u Symbud Montri Rangbah u Sniawbhalang Dhar, kamjooh ya u MLA ka thaiñ uwa man leh u Montri Sorkar u Wailadmiki Shylla, hajrong i smat i pynkreh wa ka dak i jop yong ka. Kamwa ka Behdieñkhlam ka Seiñraij Ialong u sdang ko nadooh ka 2 tarik wei u kut ko ha ka 10 tarik u bnai August, chim haroh u ya ka kabu wow khut sñiawbha ya ki paidbah ka Bri u Hynñiawtrep, yow wan sakhi ki ya ka Behdieñkhlam ka Raij Ialong myntu u snem. Deiwa pynsñiaw leh i kmen neibhah wa u surok luti syngkeiñ da dep chna lut waroh, ki thaw booh kari paidbah leh man ki kiwa heh wei kylluid, hawa wyrchaw wa ki snem nachwa, najrong wa ki paidbah u yoh ki leh yei pynngat ka thaw. Ka sngi da wan heini neibhah wa kam chibynta, neibynta wow wan pait wan yoo ya ka jingpynkhreh neibynta yong ka Behdieñkhlam, neibynta yong ka Seiñraij Ialong yong uni u snem. Tæ kamwa da tip phi na waroh chi kattu toh ye u ong khamtam mong re cha bar yong ki constituency, hynrei constituency yong nga hi, jan ye u man sa ka Ialong ko em u yoh ya katæ ka aitnar ko rap. Ha katæ ka mo katkam wa man ka juk katni. Tæ hadien ka jingyakrehlang re ryngkat wa ki waheh ka Seiñraij, bad da yaleh u thooh lad, u thooh luti neibynta wanrah ki scheme, neibynta mo ka jingyarap, tæ kamwa da yoo phi tæ ne ha kini ki bnai ki snem da dep ryngkat kiwi kiwi ki development, ki luti ki syngkeiñ, mo, ki roi ki par poh ka chnong, tæ ka yoo i kawi toh kawa chah hakhmat leh toh kani ka aitnar. Tæ ne ka sngi, tæ wan pait wan yoo i ya kani ka jingpynkhreh pynkhrum neibynta ka jingchna neibynta yong kani ka aitnar. Tæ hajooh i por leh kamwa da tip phi wa toh ka Behdieñkhlam leh da jan ka kattu. Tæ khnang wow pyntikna wa toh wa ka Behdieñkhlam man kawa lai bait lai ryntih bad yow yoh u pynemkaam ya kani ka aitnar kawa thymme, kawa dang chna thymme hei thaw iwa rim. Tæ neitæ daw nga da wan ne ryngkat yong president, secretary, ryngkat waroh kiwa ki member yong ka Seiñraij hi, na liang yong ki seiñ khynroo, seiñ manbei waroh kiwa da emlang heini, nadooh waheh chnong, ki committee chnong. Da emlang wow ya wan sakhi lang, ya wan pait lang i ryngkat wa contractor. Tæ de khnang wow pyntikna wa toh wa ka yow dep ya kani ka aitnar hachwa kani ka Behdieñkhlam yong uni u snem. Ya kini neibhah kani toh da pynkreh i ha katæ ka dur kawa mut ka lyngba ka jingyarap yong uni u Deputy Chief Minister yong i, Ma Sniawbhalang Dhar. Hadien neibhah kam da tip phi toh u leh toh u khon yong kani ka raij mo, wa na ka Seiñraij Wahiajer. Tæ lyngba ka jingyarap yong u, tæ ho i tæ ym em u ya kylli, ym em u ya yi bha iwa u ryngkat ki, hynrei toh kani toh ka jingyaluti yong u, i tæ da buh ka jingkyrpad ha u kam waheh u pait wa yoo tæ Ha ka jingyalam yong o, tæ da thooh lad da pynyarap u i lang bha kani ka scheme ho, ya katæ ka details yong kani ka scheme kani ka i, mem neibhah ka toh mem wan ka na ka particular department. Tæ ha ka jingstad ka yong o, ka jingchemphang ka yong o, da wanrah u ya kani ka scheme, kawa i da man ka jingkyrkhu ya ka Seiñraij Ialong hi waroh. To kamwa da yoo da sakhi phi mo ne ya ka jingchna jingtei heini. Tikna hi wa toh ha kani ka Behdieñkhlam da ye u chna complete ne mo? U complete ym pu ye u complete, tangwa majority hi yong ki kam toh da man iwa dep, bad u ka Aitnar u man ka ko da yoh pynemkam. Ho, malu mala neibhah mainly hi ye u ong wa substitute ki finishing work lane kitu ki malu mala sa ki khian ki dai. Mei tæ ka kamwa da yoo phi, kan phi da sakhi phi kani hadien yong nga, ki kam hi ki major work, kamwa man kattæ da man ki ko dep. Sñiawthooh ba i man, manda pynchna, manda i em ba i jingkylla, malu mala, tangwa kani ka jingkylla mem leh i ha ka level yong i, hynrei da ka jinge jingmut yong ki Seiñraij hi, nadooh ka committee yong ka Seiñraij Ialong hi. Tæ kani i da kreh ryngkat ryngkat ha ka jinge jingmut yong ka Seiñraij, bad heijooh i por hynrei i na ka liang yong i ki kawa ban ya ki. Wa toh i wan i wan iwa rai phi myntu toh u pyrkhat phi ya ka 20 30 snem chakhmat. Ym hoi neibhah i leh da yoo iwa toh ka katni ka pyrthai nang heh nang heh. Tæ mem kwah i mynstep man kawi lada chna i myntu, lada mut khian, da khian da boi budoh hadien 5 snem da ong i o da hap pynheh biang, da hap tympra, da hap chna biang. Tæ i na ka liang iwa ban i na ka liang i toh dei wi donhi toh pyrkhat ki 30 40 snem chakhmat. Tæ katæ donhi tangwa kat iwa leh i jingkylla neibhah tæ wi toh kani toh ka kam niam kam rukom. Tæ ymtoh iwa suk tæ ka wan ka wan i leh i halor ka da ka jingyasñiawthooh jingmut lang wa kiwa heh yong ka Seiñraij Ialong. I na liang yong ka Seiñraij Ialong, ko nyngkong sñiaw e khublei ya u Deputy Chief Minister, wa heh Sniawbhalang Dhar, kamjooh ya u MLA yong i, u Minister yong i, u Ma Wailadmiki Shylla. Yow da chimkhia ki wow wanrah ya kani ka jingpynchna ya kani ka pyrda ko ong i Aitnar. Tæ yong kam Seiñraij Ialong dap i da mynsiem wa sñiawkmen ka u yoh i u ntu snem. Ka Behdieñkhlam yong i sdang ko 2 tarik, u kut ko 10 tarik yong uni u bnai August, yong uni u snem 2026. Tæ kyrmen iwa yoo iwa u yoh ka pynemkam ini ka madan yong i. Ho kam kylli phi ntu, lehse boi i khamtam hani ka por ko em ka lyiur, boi mi ri ka complete 100%. Hynrei i ka kam yong i yoo i da man ko wa lai bait hi, em i du jingkyrmen i. Tæ yoh pyndep ni ka hadien. Wan da khamtam da yoh i ka samoi ko chit ko rang. Neibhah khamtam ki finishing, da leh hi por slap em toh ki ko miet ko janai lane ko neh. Tæ khublei chibun ya kani ka lyngba kani ka khubor, kani ka por, sñiaw leh u pyntip cha waroh ki bri yong Hynñiawtrep, wa lyngba yong phi leh wa khut ya ki u sñiawbha u ya wan cha kani ka Behdieñkhlam yong uni u snem, lam ong ni ka u pynkut 10 tarik. Bad sñiawkmen leh u yoo phi ki tu sken da man ki complete. Bad ki parking da biang da compare ki snem kiwa mynchwa. Ngait skhem jan kamwa man kani toh kani ka Raij Ialong yong i ko yoh ki bru wan, u yoh ki ka parking, u yoh ki ka thaw ko pyngngad, u wan ki yoo ki leh, khamtam ya ka jingyoosuk yong kani ka Aitnar ni ka pyrda ki.